Ba, Mak, dari siragak nan badangkang. Iyo, kecek urang, yo. Dalam pun boleh, Mak. Iyo, dalam, tapi memang dari sirangkak nan badangkang, iyo, buayo putiah daguak. Iyo, iyo. Nah, sampai ka durian takuak rajo. Iyo, sampai ka umat nan badabu. Tapi daerah tu nanti salilik Gunuang Marapi, iyo, saedaran Gunuang Pasaman. Iyo. Di sinan talatak luak teko, Luak Agam, Luak Taratak Itam, Aia Wangi. Iyo. Ini banyak tu, Mak. Iyo, panjang. Awak potong aja. Iyo. Sinan talatak luak nan tigo, Luak Agam, jo luak nan kaduo, jo luak nan latak. Iyo. Sinan rantau laweh nan basibilan, gadang nan bakabuahan. Iyo. Sinan talatak duo kalarasan. Iyo. Laras Budi Caniago, duo jo laras Koto Piliang, ha. Basuo tadi, yo. Iyo. Laras Koto Piliang. Kaduo samo mulai jalan, kan? Baru. Ha? Ba, Mak, ba, Mak. Lareh Budi Caniago, duo jo lareh Koto Piliang. Iyo. Kan ado duo kalarasan. Iyo. Kaduo samo mamakai kato pusako. Kato pusako tu kan kato ati undang-undang. Iyo. Ha, nan ka dipacik dek Datuak, kato pusako tu, bakijak kato pusako Datuak tadi. Nan bajalan dulu kato bana, kato pusako. Iyo. Artinyo, kaduo tu, lareh pun anggo Koto Piliang, kato pusako, nan babari nan bapaek. Iyo, Mak. Aku nak Budi Caniago lu. Lareh Budi Caniago nan babari nan bapaek. Nan baukua, nan bakabuang, urang bari, supak panuah gantang buang. Supak talapai, talapai gantang, dalam batuih. Iyo. Itu kato bapaek. Iyo. Kalau Koto Piliang, jadi Budi Caniago nak? Iyo. Oh, putuih rundiang dak kato. Iyo. Rancak rundiang dak bakasi, buah nyato dak bakasi, lapau nyato basilang. Ado kato pusako. Iyo, iyo, iyo. Contohnyo. Kalau nan Koto Piliang. Iyo. Jadi Koto Piliang, iyo. Kamanakan tunjuan kini ko, tema. Oh, temanyo, Mak? Yo, kini ko. Temanyo proses nan ambo jalani tadi dari tanggal 31 Oktober. Iyo. Oh, kini ko kan nan kami muda-mudi mancaliak. Iyo, iyo. Nan akibat kini ko sangaiklah banyak. Banyak sangaik. Jadi ambo sesudah melewati proses tigo kali PP tu, Sumbar. Iyo. Nah, kini tahap kaampek. Iyo. Jadi ambo habih hari dek nyo mambahas akibat ko. Iyo. Malah tasabuik lo namo. Ujuang-ujuangnyo bagunjiang. Iyo, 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 iyo. Jadi ambo cubolah maajak bicara sebab. Iyo, iyo. Nah, dan kasi tahu-tahunyo, nan sebab ko, kan 19 kota, 19 kabupaten ambo jalani kini ko mah. Oh, iyo. Nah, mangadu ambo ka Wakil Bupati Solok. Iyo, iyo. Langsuang ditanggapi baliau. Ndak sampai satangah jam doh. Iyo. Itu tampek pakailah guest house di Arosuka. Iyo. Tantuan tanggal. Iyo, iyo. Tampek diskusi maksudnyo? Untuak bakumpua maundang tokoh masyarakat. Iyo, iyo, iyo. Tapi ndak masyarakat adat babunyian doh, ndak lo babunyian tokoh masyarakat budaya doh. Iyo. Cuman babunyian tokoh masyarakat Iyo. peduli adat dan budaya. Betul, betul, iyo, iyo, iyo. Jadi, dan itu tu gunonyo, tujuannyo dikumpuakan. Iyo. Ambo ka mausulan program kaderisasi alih generasi. Betul, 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 iyo. Dan penyadaran bagi yang lah menjabat kini. Betul. Dan itulah yang manjadi sebab dari sekian banyak akibat. Iyo, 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 iyo. Itu keinginan awak. Iyo, tetapi alhamdulillah terwujud acara tu tanggal 18, 19 di Arosuka ko. Ha, kan? Itu undangan. Ha, ko undangan patang lah penutupan ko, Mak. Belum penutupan ko. Penutupan tanggal 19. Iyo. Tanggal 22, alhamdulillah, langsuang tangan ko, bakeh basalaman jo Bapak Audi ko. Iyo. Jo Pak Audi, Wakil Gubernur Sumbar. Iyo, iyo, kini ka. Mangadu lo lah ambo ka liau. Iyo. Nan hasil maksimal kabupaten ko. Nan di kanagarian ambo mulai silaturahmi akbar, sambilan datuak, sambilan kaum. Iyo. Dan masing-masing datuak tu barayu tu mah, 3 tahun marayunyo mah. Iyo, iyo. Akhirnyo terwujud silaturahmi akbar sambilan datuak, sambilan kaum tu, tanggal 17 Juni tahun 2018. Iyo. Ha. Lambek, lambek. Masuk akal, 3 tahun habis. Iyo, merintisnyo, marayu. Iyo, iyo, iyo. Akhirnyo kan ndak ado yang instan doh. Iyo. Ndak langsung tibo-tibo tajadi jo tanggal 17 Juni 2018 tu kan. Iyo, iyo. Ha, model itu jo proses mangadu ka Wakil Bupati Solok ko. Ambo lah ko karajo ambo salamo di lapangan ko. Ambo taragak nan lah ambo jalang ko. Kami ndak taragak nak baralek. Bukti bersinergi hukum adat, tata hukum adat, jo tata hukum pemerintahan. Tolong baralekan kami. Nah, ko tapek, tantuan hari jo tanggal, ko nomor sekretaris pribadi, ko ajudan. Ah, mode itu, tu ah, ko sebab kini barakibat banyak. Saniaik banyak. Kami tetap pemerintahan lah bingung lo. Ah, mode itulah bahaso dari Mamak Audi, wakil gubernur kito. Ah, cuman Mamak Gubernur karano dek tingkat provinsi tantu labiah hati-hati. Ah, silahkan hubungi Mamak Sayuti. Sayuti. Mamak Sayuti Datuak Juo Pangulu. Batua-batua di ma ini, eh? Ah, ado mah wawancara baliau di akun Instagram ambo, Minang Onesiawi namo. Iya, iya, iya. Jadi, sepanjang perjalanan ambo tu ado di channel YouTube Andi Khalifah. Iya, iya. Andi Khalifah Minang Onesiawi lengkapnyo. Iya, iya, iya. Kadang ambo posting di status Facebook ambo, di akun Facebook Pangulu Marapak Alam. Iya, iya. Nah, tu bukti perjalanan ambo dari tanggal 31 Oktober. Termasuk acara tadi tu. Iya, iya. Apo jo lah aktivitas ambo di Padang ko. Ah, alhamdulillah, kecek Pak Udi, cubo tamui Mamak Sayuti, kalau kurang pueh beko, baliak kamari liak. Iya, iya, iya. Nak dipanggia kepala dinas pariwisata jo kepala dinas kebudayaan tu, di instansi terkait. Iya, iya, betul, ya. Baa kok merepotkan kami jo niniak mamak ko salamo ko. Iya, iya, iya. Manjadi kendaraan politik lo bagai. Iya, iya. Ah, betul. Kecek beliau kan, Iya, iya. Manjua-jua adat. Betul, ya. Cuman itu kan kalau ambo ambek statement kan ndak masalah doh. Cuman pembicaraan kami ndak barekam doh, Mak. Iya, iya. Cuman nan batin samonyo, saujuik sapangana. Iya, iya. Baa nan supayo ndaknyo ado ikatan emosional, ranah hukum, tata adat, jo ranah hukum, tata pemerintahan. Nah, jadi memang iyo lah lamo ndak dikader. Iya, iya. Paralu kader ko. Sedangkan untuk partai yo paralu dikader lu. Betul, iya, iya, iya. Anak SD yo malaki kelas 2 tu baraja lu setahun. Iya. Nah, nan talah. Jadi, kalau kurang, alhamdulillah ditanggapinyo dek Mamak Sayuti. Iya. Kami nan gaek-gaek ndak bisa mangecek doh lah. Mode rekaman di Instagram tu, Minang Onesiawi, ndak dapek mangecek doh kami nan gaek-gaek ko doh lai. Iya, iya, iya. Jadi, silahkan kumpulkan bukti tertulis. Iya. Nan kecek Sayuti. Mamak Sayuti. Iya. Bajalan ambo lek, Mak, yo. Ma uang operasional. Ah, itu jan ndak dapek mangecek, kami nan gaek-gaek ndak dapek mangecek doh lai. Lah tangguang taruihan lah saketek lai. Iya, iya, iya. Ah, jadi ambo maminta dukungan tertulis, alhamdulillah di Pasaman banyak dukungan tertulis. Ateh namokan duo kan nan mendukung. Tertulis, ya? Yo, nan mendukung. Jadi, kalau isi apo tu, isi poin itu tu, ah, ko nyo ah. Jadi nan partamo tu, Mak, ambo bacoan, Mak. Ya, ya, ya. Oh, mendukung program kaderisasi alih generasi dan penyadaran tokoh masyarakat peduli adat dan budaya dari tim Rajo Sarapek Minang. Dengan pembahasan adat, budaya, adab, dan agama dengan metodologi berjudul bahasan sejarah, maknawi, hukum, manajemen. Jadi kalau adat tu dibahas di sejarah, maknawi, hukum, manajemen. Budaya beko dibahas di sejarah. Masuk, eh. Ciek-ciek. Ya, ya. Nan adat, adat, nan budaya, budaya. Ya, ya. Yo, sejarah lu, eh. Yo, di sejarah lu, sejarah ajo dulu. Buliah diambiak kerangka, tetapi baa sejarahnyo ko. Ah, betul, ya. Ah, jadi ibaraiknyo bahan diimpun buku ka disusun, ditanyo bari ciek-ciek. Kalau artikel dipulangan ka kalimat. Ko kalimat ko lai ngarati ko ndak? Iya, iya. Kalimat kan ado beberapa kosakata. Ah, kalau ndak mangarati kalimat tu, berarti kosakata awak bahas lai. Ah, nan adat ko sabananyo. Ah, jadi nan kaduo, poin kaduo, mengusulkan melestarikan budaya leluhur gerakan batangeh se-Provinsi Sumbar. Gerakan batangeh. Yo. Yo, macam caro dulu, malu ado dokter, ado bidan, oleh jo itu be sadonyo. Ah, cuman nan di ambo ramuannyo ramuan tuo bana, Mak. Nan manyadioan bumbu ko, nan doanyo lai bajalan tu istilah tu, eh. Ndak sasali doa ajo doh, nan bajalan doanyo. Walaupun samo lah ramuan. Nah, jadi poin nan katigo, mendesak diadakan rapat akbar wakil yang mewakili dari masing-masing LKAM sekecamatan, kabupaten, kota, serta wakil, serta yang mewakili dari seluruh kerapatan adat nagari se-Provinsi Sumatera Barat. Rapat akbar. Poin nan kaampek, meminta LKAM Sumbar untuk menindaklanjuti secara cepat laporan yang masuk perihal kurang selarasnya hukum tata adat dengan hukum tata pemerintahan. Betul, betul. Nah, tu poin nan kaampek. Poin nan kalimo, meminta LKAM Sumbar untuk menindaklanjuti secara cepat laporan adat, budaya, adab, dan agama. Iya. Ha. Ha, jadi nan tim Rajo Sarapek Minang ko beko dibentuk dek nan hadir. Masing-masing misalnyo LKAM, MAAM, KAN, polisi, tentara, DPR, pemerintah, ya, masuk ka dalam wadah tu sadonyo. Tetapi indak urang rajo doh, Mak. Jadi baraja awak konsisten ucapan. Kalau memang iyo barajo ka mupakat, berarti indak urang rajo doh. Mupakat berarti rajo. Ha. Kamanakan iyo barajo mamak. Barajo ka mamak, baraja, barajo ka pangulu, pangulu barajo nan ka bana, nan bana badiri sandiri. Itu nan sabananyo. Itu. Jadi, kami nan mudo-mudi ko lah marasai. Nan laki-laki ko, nan padusi marasai lo. Tarutamo palamande kami lah marasai lo. Jadi, mangadu, mukasuik ambo tu mangadu, oh, tolonglah kelola kami lai, wahai niniak mamak. Ha, jadi supayo ado bentuk di negara kan ado duo kekuatan. Ya. Hukum adat ciek, undang ciek. Undang ciek, ya, undang-undang ciek. Sarak ciek. Ndak, undang ciek, undang-undang ciek. Undang, ya. Nagari bapaga undang, kampuang bapaga adat, ya, padang balagundi, ya, bukik bakaratau. Ah, balinduang hutan. Ya. Barajok jo linduang. Ya, ya. Ah, jadi mode itu. Nah, jadi maminta dukungan tertulis. Nah, mode itu tu nyo, Mak. Batumpak namo dia. Iyo. Jadi lah. Kalau ambo mandanga, namo Sandi. Namo Andi nyo, Mak? Ba Sandi je mana? Iyo, karano kalau gala, ya, gala sutan nyo dek barumah kamari. Ya, iyolah. Tapi kalau dari ketek, ambo ndak buliah manarimo gala ro. Gala dai. Ndak buliah manarimo gala. Manarimo. Tapi kalau maiyuan, iyo, ndak baa doh. Karano ambo bergaul dengan masyarakat adat Kerukunan Nusantara. Ya. Karano ambo penekun sejarah. Ambo lah dipanggia lo Yang Mulia Dipertuan. Oh, ado kayak aktivitas awak. Ah, bacarito jo mabalik, ambo lah buya lah kecek liau. Padahal penampilan model ko gondrong, wah. Bergaul jo pangulu, indak ado ambo nak pangulu doh, jankan pangulu, datuak jo ambo bukan. Nyo panggia jo ambo datuak, nyo panggia jo ambo pangulu. Nyo ditulak lah tu lah. Diindakan. Ndak amuah, ndak buliah dek baliau doh. Jadi, ambo ndak manarimo doh, atau alun manarimo kecek ambo. Tetapi, kalau sabateh maiyuan, ambo iyuan je lah. Ndak lamak doh raso kalau manggia namo keceknyo, ambo panggia pangulu di, jadi kecek ambo. Jadi, ado penghargaan yang mana? Yo, jadi awak tarimo, awak iyuan. Caro tata krama tadanga awak ndak? Yo. Ah, awak japuik tadi lu. Yo. Sayo tu kan ketua LKAM Sumatera Barat. Iyo. Jadi, kau dilaporkan ke bawah. Ah, bulan Maret dilantik yang baru. Malaki bulan Maret masih beliau bakuaso. Masih beliau. Dan beliau masih di gedung tu, ya, beliau sebagai Dewan Pertimbangan Sarak. Betul, betul. Karano Mamak Fauzi Bahar kan didikan beliau. Ya, betul, betul. Nah, itu karano dek ambo secara pribadi, beliau jadi 8 tahun nan lalu ambo lah dicap dek beliau kamanakan Amada. Tapi beliau sayang ambo. Baliau kan sayang ambo, Mak. Tapi dicapnyo ambo kamanakan Amada. Ha, itu lo Mak Sayuti tu. Lah. Iyo. Tapi, nah lah, ambo lalui. Iyo, Mak. Tapi, kalau jo Sayuti ko, ambo ndak tantu kali ko dari Kibina.